Ngaiko Chatlamba nupidu chap leptuna lay Handakti nupadu nokphet tawna sangshilaptuna mangakadu haiphet nontaduna nupidugi manakongda sangshinduna Hauji pung 10 minute ama chatlabani pung 12 makhaida loina loishingadabani madu ngamdraba ngasigi chak chaba yaroi mapugi yathangni wadu hairamduna mana hana roomdudagi thoki henlei masu shauna mahakna pairamba weberdu poplauna thadaduna machindasu yamna pentana solei kari pung 12 makhaida loidradi chak pijare kaina magi sakdo sadrasu yaina aina asuk ushitaba ngasi phau aingonda kananasu ushitaba leiraktabani mana ahanbani aingonda ushitabani khangni nangi sumatam lakini amuksu teliba wall clock tu yeng khalakpada pung 10 minute 13 chatlambadu ubada machinda solei kaino pungse machinda sona amuk room singdu phi phattaba mapaiduna daithokli nanthokli ngarang sunung dang chak chadabaga ngasi ayukisu kaimta chadabaga chak sulamabani chak sisu lamani yadre ngarang phangi kaimta sahaude ngasi su kaimta sadre kapu kaptori nupitudi thabakna ga wabaga chaka lamakpaga amuk suning singlai luching hen bana hairak pasingdu pung 10 minute ama chalabani pung 12 makhaida loina loishingadabani madu ngamdraba chak chaba yaroi mapugi yathangni nupaduna hairakpa wadu amuk ningsinglaptuna hathu tauna thabakto amuk tawrami pungdusu mana loina loibada 13 minute 15 tarami henleima sor sangna honduna luching hen bagi manakta lakli loire luching hen basu mana tawriba thabaktuda mai onchenduna khomlai yari to loiredi henleima machin ga haifet chuktoktuna ahoi mahakso muk iru mai thajaduna chak chanaba makhada kumtharakpaga nupadu phamduna leirambadu machin ga pomlap tawi Rina henleima ubada hairi lao thoi henleima kari sukhomda sierdu da phamlami Rina su henleima ki sak saruktu puthoraktuna thami nupidu de harau chak chagena pukham de yenglakpani mahi irang langba hawai tharakang choidu ubada machin baldu sugatuna tapna machin da saurap tawna su sholai sibu hinjangni khuzam hek mankai mahaki mataududa Rina sunok phetawna thoi chasilo lohomno ngan bagi loshin bathing khrani henlei masu ngangli badu khumda pukhamna kanda hapi be yerom ahubaduga chaka khara charamaga phuk hogatuna chakke tawbaga ngasai diki mahaki mataudu section ni yenglamba nupadu mamit mana sukpa makai hairi Jabaloradi kondu pengduk piyadro nayum dam tahirak trabanina sida sohaitrene nang nayum da tawbadugum sida tawbadi yaroi gyan tare ko hogatuna chatke tawramba nupidu tapna amuk phamtharaktuna konching tu loishinduna amuk hogatuna kondu murum sauna phegli aise minai da oire masi pumnamak madugi maisukpa nupaduna thokhanba ngaktani aina kaidawrke yangmana migi sitra kuptra yengduna leibane haigadra nupiduna murum sona kon phengliba ubada mit naraba mali luching henba nupiduda munna yengduna khonjel dusu kantak tawna hairi kon ahum maridang phengbadubu hauji phau loidrubana henlei madudi nupadugi wahai khuding pangpada pakhale haibaduni tawribase loire di thamura kondu kena bai misulai haibani yam thuna loishinaba to asi haiduna nupadu ki chandagi thoki nupadu hek thoki baga henlei masu kondu makol thokna thamlamduna
mahaksu thoklakli. Mahakna thoklakpaga makeup ki misu laktuna leiramli. Makeup ki mi singduna hen leimabu phajana ningthina kebirami. Kebasu loiraduna mahaksu luhongno nganbagi lakadawriba mi singdugi awat apa yengba yaurami. Yengjai haibagi wa khaktani masadu tension amada adum leiribani. Haina luhongno nganba lakpa mi singsu yaunaraklami. Hen leimasu lagliba mi singduga wari watai haifet chanarami. Makhoisu thengjilakpaga amuk hankirami. Hen leima masadu wabana loirabani. Aduna mahaksu jairiba singdu loshinbagi mahut makhoi hek jatkibaga phamungda tungge tawbani. Thongjindagi luching henbana kantakna wanganglai. Jairiba singse kanana loshinena thamlibaduna. Nupidusu wabaga kaiga khara tablapna. Lairiba singdudagi amana mai loshin jasani. Nangna loshingadabani. Haujima yumsida minai oina lairabani na nangna solution phamthokpani. Loshilula. Nupadu yiwaduda nupidu sauning luraba mali. Ngamaroi edi kaigi loshin doiba. Aina laise noigi minai oiba lakpanati. Luching henbasu sauna. Adudi nang haujimak yumsi thadokduna chakrosalo. Yumsida minai oiba yadradi. Nupadu saure khangbana nupidu kirabani. Walang kariso haida tapli phamungdagi haugatuna jairiba sing adubu tapna loshinba haurami. Tanjaduda Rina su changaktuna hairi. Thoi nene loshil haurage nangsu waramani. Pathajararo. Hen laimana khumki hektobaga luching hen bana hana hairi. Nene su waramani pathararo. Shidi mama lushin jarsani. Nupadugi wahaiduda nupidu shauningna mamitu pairap nupadudi yenglami. Rinana hoi adudi nini suthu eko. Rina surumduda kithokibaga hen laimasu ishaw langduna jairiba singdubu loishili. Aise minai oikri asuk phattaba nupasibu babani yam phai kaina so haida iri. Masakni kaina isuk hek sukai yengningdabana nare idi. Luching hen basu khanglibani hen leimana murum sonbadu. Dathanda murum sonbana kanaroi. Murum solamba nupidu tumina wala ngangdana magi loshilibadu makha chathai. Iranglangna ingaw-ngaw na leicharakpani. Mahaki punchida ngasi mana tawriba thabak-singdu amuk phawba tawjaraktribanina ngasi khakta thabak-singdu tawrakpa loirakpadadi masadu yamna choktharami. Hen leima thabak loiraduna phamungda hipke hek tawbaga nupaduna amuksu hairi saurup tawba khonthokta. Tumgedi nangidi sofada tumlusu. Phamungda tumbi yaroi minnai nangna. Nupidu handakti walang kariso ngangda phamungdagi mon amaga blanket amaga putharaktuna sofaduda isisina tumtharami. Luching henbasu nupi mana tumlibadu haifetamag yengamduna mahaksu roomdagi thoklaktuna makhoigi yumgi maningda tongana saaduna thamba gardenduda laktuna phampham thariba aduda phamlami. Luching henba magi waletu lokthokduna nokmi tawriba nupi magi saktamdu thawai tana nokphet tawni yengli. Chanchan nang kadaida lege nang halo ai wari nang bungaibada nang na hairamdai nang nomodi soidana halakkene haiduna adubu nang halakte ai kinakta nang yam phatte. Luching henba mamittagi mapi sinthana nupi magi saktamdu mamit kuptani yenglami. Shomdana enchanchu hen laimada ayuktagi phone pairaktabaduda hanjin lepa leitana tawrami. Nupi mahakna call paikhalaktabaduda mahak yamna sauningna
machinda khanghauda haidokhi. Thoi, nangna ibu ignore tawe haiba I khangi. Adubu oithokhaloi. Nahak na ingodagi lapthokpadi. Ai nang nungsi. Nang kanagi su oibi yaroi. Ai hing Manipurda thokani. Enchangi wakhalda mahak na haying Manipurda thokpagi phireb adu laurami. Somdana henlei mana makeup hek thoklakpaga magi phone du paiduna yengbada Enchangi miss call 30 muk leirambadu ubada pakhana call back tawjari. Adubu call adu su paikhalamde. Henlei masu hanjin leba leitana tawrami. Nupa dusu amuk phau paikhalamde. Henlei masu upai leita phone du sofa da thamlamduna mahak sumki chanda lai. Mahak na lakpada imunggi mi kana su leiramda Rina khakta chak thongduna leirambadu ubada henlei mana hanglaklami. Nine kanam leitro ataidi. Rina na sarga sarmachagadi thabak aruba malai haiduna jatkri. Atai thabak sunaba mi khaidi sarmachana matam khara yum da halo haiduna hankre. Oh henlei masu thamoinung da harau jarami. Luching hen balaik da haibaduda mahak sunok phetawna Rina da yengduna. Nine chak loiraga kauro airu manungda leiruge. Hoi henlei ma harau thoki Rina su kaimta hairudre magi tokfam thokpa mathaudu pukning changna tawrami. Ngaihak leibaga Rina su chak loiraduna henlei mabu kauduna nupidugi chaktu thirami. Henlei masu siyardu da phamduna chaktu chage hek tawbaga tungdagi nupa amana sauna hairi. Chak chabu yakiroi nang. Chak chage tawramba nupidu hairakliba nupaduda kina yenglei. Luching hen basu makha tarakli. Nang na hana chak chathoklaga nangi lukhakdo aikhoida bisage hairibro nangi dubo. Yum sida leirabanina yum sigi makpuna hana chak to oba matung nang na kona chagadabani. Bhab tariko. Henlei makokdu phat nomlami tare haibagum. Nupadudi makha amuk leptana tarakli. Adudi hogolodana phamjan leidui mahut. Hoi. Masi haiduna phamlambadagi phuklauna hogatli. Luching hen basu nupiduna hogatkibaduda mahak su tapna chairduda phamtharakli. Rina su masana khangna luching hen bagi chak charuktu thangdoklaktuna table da thamlami. Luching hen badu chak tu tapli chaduna leiri. Manakta lebliba nupidudi chak lambana su loirami. Sausu yamna sauninglami. Wakhaldasu asumna khanjari. Asu phattaba nupadi imana pokpadagi thengnadri. Chak na marola malamani. Ahida sijaningleda. Masakse yengningdabana sunari. Mamai isuk-sukpada kibugijay. Mamituna phainaga yenglakpadudi. Reality bet kaido ohidoini magi maongse. Luching henba nupiduda yengduna khon khara kalap tawna. Oi tadrun nado. Nupadugi khonjalduda khangpre khangna. Ima khangi Maisukpa kariba hujikida. Henlei ma maraiga tali kaim nate young master haijabani. Luching hen basu mamit phairap tawna nupiduda yengduna. Aina charambagi lukhak singse phengdo yam thuna. Amuk Rina da onchinduna. Nine konche mangonda phengalo. Nine kaimte yawba yaroi. Ahoi sarmacha. Asi haiduna luching hen basu kitchendagi thokre. Henlei masu upai leita tallasu tanna luching hen bana charamba konchingdu tapli phenglami. Rina su henlei magi chaktu ningthi jana thidok piramduna mahakshu thokirami. Nupidusu kondu phengba loiduna thidokduna thamliba chaktu munna yengami. Chaktu kinakanda yen atawba amaga khamen asin bikang soiduna tengkot amada hablami. Henlei ma hinjang ubada bit leita chaktu chaba haurami.
Henlay machaktu chana chana machinda solai. Hinjangse mahong mandana yam hawi na side. Chakalamani phana bahawi hinjangse. Masi haiduna chaktu hatu hatu kangsoi mahitu totuna chari. Somdana nupadu phamungda hipna wakhalda khanjari. Ai nangbu nungsiba ngamoi. Aigidi malai. Aigi thamoida lamlanbi nangi mami tabo uithoktabani. Dasu dahaloi. Ai isana sohonagani. Nangi mami tadanaba. Aigi thamoi nungda laduna thamli. Mahakbu thamkigani. Aduma punchigi oinaso